Shalom, shalom, elohim, salam kasih, salam hormat Buat ketiga pribadi yang ilahi Yang sedang bersama-sama dengan kita di muka bumi ini Yaitu Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Roh Kebenaran Shalom, elohim kepada para malaikat Tuhan, bintang-bintang Tuhan, para saksi Tuhan Mempelai-mempelai Tuhan dan anak-anak Tuhan manapun kita berada pada saat ini Hari ini saya akan membacakan firman Tuhan yang saya ambil dari Wahyu pasal 3 ayat 14 sampai dengan 22 dengan judul kepada jemaat di laut di Kia. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di laut di Kia. Inilah firman dari Amin, saksi yang setia dan benar. Permulaan dari ciptaan Allah, aku tahu segala pekerjaanmu. Engkau tidak dingin dan, dan tidak panas. Alangkah baiknya jika engkau dingin atau panas. Jadi, karena engkau suam-suam kuku dan tidak dingin atau panas, aku akan memuntahkan engkau dari mulutku. Karena engkau berkata, "Aku kaya," dan aku telah memperkaya diriku, dan aku tidak kekurangan apa apa dan karena engkau tidak tahu bahwa engkau melarat dan malang, miskin buta dan telanjang maka aku menasihatkan engkau supaya engkau membeli daripadaku emas yang telah dimurnikan dalam api agar engkau menjadi kaya dan juga pakaian putih supaya engkau memakainya. agar jangan kelihatan ketelanjanganmu yang memalukan. Dan lagi minyak untuk melumas hamatamu supaya engkau dapat melihat. Barang siapa ku kasihi, ia ya ku tegur dan ku hajar. Sebab itu, relakanlah hatimu dan bertobatlah. Lihat, aku berdiri di muka pintu dan mengetok. Jika lau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk mendapatkannya dan aku makan bersama-sama dengan dia dan ia bersama-sama dengan aku. Barang siapa menang, ia akan kududukan bersama-sama dengan aku di atas tahtaku. Sebagaimana aku pun telah menang dan duduk bersama-sama dengan Bapakku di atas tahtanya siapa bertelinga hendaklah ia mendengar